Imam Ghazali nyoe punya keistimewaan yang luar biasa, dan dalam sebuah tafsir disebutkan ketika Nabiullah Musa neutanyong bak Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, "Gata hai Muhammad na tapeugah bahwa ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Ulama dari kalangan umat lôn sama lagée kedudukan nabi-nabi dari kalangan Bani Israil. Bani Israil menguasai dunia nyoe selama 2000 thon. Lam 2000 thon nyan puluhan ribu nabi-nabi dari kalangan Bani Israil. Maka ureuëng nyan item iman keu Nabi geutanyoe, karena masa 2000 thon ka ureuëng nyan nyang berkuasa nabi dari kalangan ureuëng nyan kon sidroe dua droe, masa nabi akhir zaman ka dari ureuëng Arab, kon dari ureuëng nyan. Maka ureuëng bansa Yahudi Bani Israil nyoe beungéh that keu malaikat Jibril awaknyan, karena dianggap salah membawa wahyu. Jangan-jangan malaikat Jibril salah geumé wahyu. Agak jok keudéh u Arab. Ha, jadi Nabi meunyoe di kalangan Bani Israil, idéh nyoe basa tanyoe saboh gampông nyan na nabi sidroe. Lagée teungku atau ulama di gampông tanyoe nyang kedudukan lagée nabi nyoe di kalangan Bani Israil. Jadi karena Nabi Muhammad penutup nabi, hana lé nabi oleh beliau, maka nabi neubri kedudukan ulama yang betul-betul mengamalkan ilmu nyang sama lagée kedudukan nabi dari kalangan Bani Israil. Nyan hadis dari Nabi. Jadi dalam mimpi Syekh Abu Hasan Asy-Syazili, cerita inan Abu Hasan Asy-Syazili dari kalangan zuriat Nabi juga, dari Al-Hasani kan. Jadi Abu Hasan Asy-Syazili bermimpi, dalam mimpi beliau seolah-olah beliau sedang di Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis Yerusalem, Masjid Aqsa. Inan na Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Ha. Kemudian Nabi Musa neutanyong bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, lôn deungoe gata na tapeugah, ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama dari umat lôn sama lagée nabi-nabi dari Bani Israil." Beutôi. Teucontoh geutanyong lé Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa teucontoh, Nabi Muhammad geuhôi Imam Ghazali. Geuhôi Imam Ghazali, nyoe contoh. Kemudian Nabi Musa neutanyong nibak Imam Ghazali, "Man ismuka, soe nan droeneuh?" Peugah, "Muhammad bin Muhammad bin Muhammad." Karena Imam Ghazali punya satu keistimewaan, gobnyan sampai kakek ketujuh nan Muhammad mandum. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Na riwayat Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad nyang peugah meunan. Wah, nama nabi, nama nabi mandua. Ahmad juga nama nabi, Muhammad juga nama nabi. Jadi geuseuôt lé Nabi Musa, "Ilôn lôn tanyong nan droeneuh, peue nak peugah trok bak nan-nan nèk kheun." Nyang ka geudebat Nabi Muhammad lé Nabi Musa. Oh, nak geudebat Imam Ghazali lé Nabi Musa. Seuôt lé Imam Ghazali, lagée droeneuh cit. Geutanyong lé Allah, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Peue nyang na bak jaroe uneuen gata, hai Musa? Geuseuôt, "Hiya asaya, tungkat lôn. Atawakkau alaiha, lôn beurteukan di ateueh tungkat. Ha? Wa ahusyu biha ala ghanami. Lôn cot ôn kayée untuk lôn bi keu umpeuen kaméng. Wa fiha ma'aribun ukhra." Meunan ayat, ha, dan padanya na ma'arib, hajat-hajat kebutuhan yang lain. Padahai Allah Taala adak hana neujaweueb mantong geuteupeue. Deh ka geutanyong peue nyang na bak jaroe uneuen droeneuh, peugah mantong tungkat, kabeh keupeue nak peugah tungkat. Untuk lôn meutungkat, hana lôn cot ôn kayée lôn bi keu umpeuen kaméng, na keubutuhan laén lom. Peue payah that nak peugah? Geuseuôt lé Nabi Musa, "Hai teungoh na keuseumpatan peugah haba ngon Allah Taala. Kan teupeupanyang laju, mangat treb bri watée kan." Geuseuôt lé Imam Ghazali, "Hai lôn lagée nyan cit, teungoh na keuseumpatan lôn peugah haba ngon geukasih Allah, itu Nabi, Nabiullah." Maka ada atah nan tanyong pih lôn jaweueb cit. Aku seungab lé nyan geukheun lé Nabi Musa bak Nabi Muhammad, "Beutôi gata, hai Muhammad, ulama dari umat gata sama lagée nabi-nabi dari Bani Israel." Jadi, artinya, Imam Ghazali nyoe termasuk ulama yang dibanggakan oleh Rasulullah. Cuman hana hadis yang dalam teks nyata, tetapi dalam mimpi. Tapi mimpi, bermimpi Rasulullah itu pasti, karena na hadis, "Inna syaitan la yatamassalu bi," bah, syaitan hanjeuet dipeusamaro ngon lôn. Maka, "Man ra'ani fil manam, faka'annahu yarani fi yaqdah." Ureuëng nyang bermimpi lôn kheun Rasulullah, maka sama lagée kalon lôn lam nyata. Jadi, meunyoe bermimpi Rasul nyan pasti. Mangkiban bermimpi Rasul? Bermimpi Rasul menurut geucerita lam kitab-kitab, adakala geuperkenal droe lé Rasul, lôn Rasulullah, Adakala na ureuëng laén peugah nyan Rasulullah. Ureuëng nyang bermimpi Rasul, na nyang bermimpi lagée geukalon ngon laju langsong ikeue, na nyang deuh dari jiôh hana gét jeulaih meucahaya, na deuh dari jiôh lam kawan Nabi, di kawan ureuëng laén. Ha. Jadi, macam model dah cara-cara bermimpi Rasulullah. Yang inti jih, syaitan hanjeuet dipeusama droe ngon Rasulullah.